Quatrième heure. L'âme va à l'Éden et se joint aux réjouissances de Dieu dans la création de l'homme. Jésus, ma vie, je sens que votre amour m'attire à vous et que votre volonté m'appelle, parce qu'elle veut que je sois témoin de tous ses actes. Il me semble que vous ne seriez pas satisfait si je n'assistais pas à toutes les opérations de votre volonté. Même si je ne peux rien faire, vous êtes tout de même content que je sois un spectateur et que je répète sans cesse mon refrain. Je vous aime, je vous adore, je vous loue, je vous remercie. Et me voici en Éden. Je vous contemple ici, mon amour, pendant qu'avec le Père et l'Esprit Saint, vous façonnez votre précieux joyau, votre œuvre d'art, la belle statue de l'homme. Avec combien d'amour vous la formez? Quelle beauté vous lui donnez? Quelle finesse divine vous lui conférez? Pendant que vous la façonnez, vous vous arrêtez pour la contempler. Vous l'admirez et dites avec enthousiasme: « Comme elle est belle, ma statue !» Votre amour bat fort, débordant presque. Ne pouvant plus le contenir, vous soufflez sur la statue, lui donnant la vie, ainsi que votre ressemblance. Vous créez l'homme. Vous le remplissez de votre amour créateur, au point de le laisser former ses propres océans d'amour pour aimer son créateur. L'amour créé plonge alors avec ses vagues mugissantes dans l'amour qui crée. Et entre le créateur et la créature, une compétition se forme. Ô Jésus, mon amour prend aussi plaisir à cet acte solennel de la création de l'homme. J'entends votre voix créatrice qui s'exclame: « Comme elle est belle, ma créature !» L'écho de son amour m'attire et me frappe. Sa voix douce et plaisante résonne à mon oreille. Tendres et fortes sont les étreintes qu'elle me donne. Oh, comme je me réjouis de lui avoir donné la vie! Elle sera mon orgueil et ma joie. Ma vie, moi aussi je veux recevoir votre souffle créateur. Moi aussi je désire ardemment vous aimer et vous adorer avec une sainteté et une perfection identiques à celles avec lesquelles mon premier père Adam vous a aimé et adoré. Même si je suis une créature indigne, je veux moi aussi recevoir vos océans d'amour et de lumière pour que, en retour, je puisse former des vagues rugissantes qui, arrivant jusqu'à vous, me placeront en compétition avec mon Créateur. Oui, je vous donne mon amour pour recevoir vos océans d'amour et, avec mes vagues, je demande que votre royaume puisse venir et que votre fiat soit connu. Ô Jésus, j'entre maintenant dans l'unité de votre volonté pour que la mienne puisse être une avec la vôtre, une dans l'amour. Avec cette unité qui couvre tout, ma voix résonne dans le ciel. Elle se répand dans toute la création, pénètre les abîmes les plus profondes, appelle et crie. Que le royaume de votre divine volonté vienne, que votre volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Je fais mien la sainteté, la gloire, l'adoration, les remerciements, les pensées, les regards, les paroles, les travaux et les pas faits par l'innocent Adam, pour vous offrir une répétition de ces actions. Voyant en moi votre divine volonté en acte, permettez-moi de vous demander, en vous implorant, que votre royaume vienne. Dans l'Éden, il y avait toujours une fête entre le Créateur et la créature. Adam était le jouet divin, la joie et le plaisir le plus grand du Père éternel. En possession de la divine volonté dans laquelle il vivait, il jouissait de la primauté sur l'univers. Tout était en ordre et en harmonie. Même le ciel, les étoiles, le soleil et la mer étaient honorés de le servir et d'obéir à tous ses désirs. Adam était le sourire, la joie de la création.
tout lui rappelait son Créateur, et Dieu, qui veillait sur lui, vit qu'il ne manquait rien à son bonheur. Mais le voyant seul, Dieu voulut le rendre doublement heureux. Il le fit s'endormir dans ses bras. Pendant cette extase profonde, il lui enleva une côte, en fit une femme, et la lui donna comme compagne. Oh, comme notre première mère, Ève, qui vivait elle aussi dans l'unité de la divine volonté, entra en compétition avec Adam dans les vagues rugissantes d'amour envers celui qui leur avait donné la vie. Mon Jésus, moi aussi, je plonge ma pauvre âme dans l'unité de votre divine volonté. Je ne sortirai jamais de ces vagues gigantesques d'amour avec lesquelles nos premiers parents aimaient et glorifiaient votre majesté adorable, et au milieu de ces vagues, je continuerai à crier « Que votre royaume arrive, que votre volonté soit connue et réalisée partout !»